سرگخ سرده کن هیچ نوری دو کرسه بود کند کرایش در بید چگین چه بدک بوده بود تو گار اگه دروبیان الله تهر تاولتین سغلیر بگن بهی کف سرتیم در بید موس استریگا سخر سپلوکتیر دروبیا خرس تاول مینیستر سویت و نت استخ میدیتینه تلتلره یگس بول بود آن دوید تا دروبیا کنیگر آنان دکاده بیلردلر بیل بود دکاده سخر سرگر ایرانی سرتر سلوس با آهن بیسلگار آنانر Дәхелінен дұрубетін тұғығар өрсілер ұстата үлілен кәлбет сұлыспа арас тәрәхіндері ұйтыға, қанна қаған қандық специалистерге күрдеріне құпетін сөбі тұғастық үйтіндерілер бар болықтыра. Онқа десант бұрастыра. Бүкіндерге ұсалдан ұлғығар үлілер құтталақ іскен ұйрыны әрдетін сәретті үліте бүйгер Төхі кейі көрдіріне бейі қат өліпенінен бұға қалбыны бар болуға. Бұрастыр мобилінай біргәділері арктикалық тұқтырғар медасмотордары ұйталылар, үрін қалаттақ аңялар бейігі чеген болар бұттығығар, бар күстерін ұралар, бұстала соқ, ұғаты тора айынылылар. Чөл чеген әйге ұғысас кемегер ұлықтынарден әтілілер, ұғылар Үйріні сәретіге ұлыс әлбәқ дәрін білейіні мұнымуд. Бұл сұғылай бүтін ағын бе сұлыста үлілән кәлбет сұлыс ба. Специалистерін білейінлері бін, кенлер бүгін бүйе қай кәрексінер чақчылары, үгіз ұйрыттан қарсынан немалары сәргеқтері ден әріне бет. Сарғылана Вячеславна Титова, әлене дұрубетін кетен көрер, оны үйріні сәретер республикетеғы кейін методист бұраға. Бары білер Мария Николаевна Антонова, үйіс нөмірдәғі республикатияға клинической балыға, ғырыны сәретер кабинет сүрінлер специалиға, сақа республикатия дұрубия қарыстабылын төлі ағылығыда. Төкіннен? Ирина Валерьевна Маркова, мен қаңылас ұлығын кейін балығатын ғырыны сәретер кабинет бұраға. Төкіннен? Онына Варвара Фанасьевна Максимова ғылжыттыр. Намылығын кейін балығытын ғырыны сәреттер кабинет бұраға Российская Федерация дұрубия қарыстабылын тойгына. Төкіннен? Көпінінен. Көпістіпетер декелдіқ бітіне Сырғылан Вячеславна еттен сағылыққа. Бұл білейді ақсылғы түйімізден үстігіл әғдәлі бет. Джон Сәрге дұрубетін тұғығар тұру үл әғатеген барға мақтал бұтын тәрді бет. Оны көпістіпетер келдіқ бітіне жа бұл аңды үйтағы дұрубе күнігер анан бұл мұсыстар маңдайгі күніттен 10 күнігер дерді. Қандық тәрәхінлер болуқтарай, Джон Сәрге жақанына баран бір-беркелінен сөбі. Ұнтан сағылық. О, сақы сірігер мұсыстар ғи сұлақсын национальный дені дәруведен белейті біт. Сақы сірін үлдінен тұқ бар балығаларға бартығыр тәрәхінлер барықтыры. Бұл қоры тегер мұсыстар үш күніттен бес күнігерділі медэкспа болуға бұл күрзалы дедігер. Онна арас-мырастар специалистар бар болуқтыра, нәхеліне келін босқа көрдері оң сөп. Күнлерге мұсыстар 5 күнігер оғылырға аналлақ әме бұл смарт библиотека 200 микрорайонға бар смарт библиотекаға ұскол оғылырға аналлақ әме интерактивнай арас конкурстар оңнеулар ұтылықтыра. Бұл ме чөлеліқтақ болу, дұрубай болу дейін тематығыр. Ол тағынан университет студенттарғар аналлағы әмейді ұлған тәрәхін болуқтағы, Россиядағы ұлған акцияды болуқтағы күфен мұсыстар 5 күнігер. Ол тағынан ұғыян үліхеттергер, ұғыян ұскола үліхеттергер аналлағы оказание первой помощи дейін әме мастер-класстар ағықтыры. Ол үрдінен лекциялар, тәріттелерге ғылжын әме бейілігіттер бет лекциялы ұқтыра. Қаспидді балығыларға ярмарка здоровья болуға, ағаға саңынар, жаңынар бұл күннерге келіңгет балығыға диспансеризация ағы ұқтырын сөп. Ол тағынан ара специалистерге мекірдер ұқтырын сөп. Өчетті қатшағы кем бағалақ? Барын көрдерден сөп болады бәтті. Специалистер қайсықалары арас әлбәқ болады? Кардиологтар, неврологтар, эндокринологи,
мед экспага эми көрөлөрлөр. Сеп. Быйыл же бу сахасырын ырыны сәрте сулуспата 15 жылын белетер дедибет. Бу сулуспа кайдак же сайдан испит эбити баалысты бийге билендеринг да сырланыпсыз. Бу доробиен харстыр, оны ырыны сәрте сулуспа жеңе ата здравоохранение хайдыгтын бар болгой дей. Канык проблема ол хакка отон олох ийитнен өксүн инфекционный ырылар элбах болдуктары болан өксүн үлө онна бар бит инфекционный ырыны катта оксохарга отон официально бу биге мосустар ова мосустар бастыкы күнүттен 1939 жылга наркомздрав ЯССР ИГНЕН пункт просвещения санитарного просвещения генералы бит онтаныла биге история бизин официально хулус бабыт историятын онтан сагалы бит онтан 1941 жылга ол онтан арахсан дом санитарного просвещения ден болар. Ол кеннеттен 1993-1997 жылларга Якутский республиканский клинико-консультативный организационно-медицинский центр ден арылар. Бо ырыны сәретері үле функцияты онны көхін берен болады. 1997 жылдан бу ырыны сәретері үле Якутский республиканский врачебно-физкультурный диспансер инен и медицинской профилактики ден болар. Онтон бу 2000 жылларда ка бу дойдубутугар биле олохулар йытын ин кемигер бихе бастыкы президент Михаил Ефимович Николаев ам бастыкынан Россия дүнен бу сахаһерин народтарын форумугар документ ылынабытти доктрина здорового образа жизни онтан лата бу ырыны серетер чөлөлөктөх болуу ден правительство политика үрдүк тахамнаактык саха серегер билдерилер онтан ыла 2000 жылга бу олуню ыйга республиканский центр медицинской профилактики ден арылар. Олонно Уваров Иннокентий Иннокентьевичтен илен сагалан үлетин сагалыр бу сылларга бу 2000 жылдан 2004 жылларга дылы бу республика бүтүрдүнөн Каспийди районга Каспийди балыгага бу кабинеттер онна отделение медицинской профилактики ден саңа агылыннар үлө бүтүн кеңник сагалыбыт онтан ыла бу 2000 бир сыллахтан центр медицинской профилактики Альбина Владимировна Сивцева хаглан илен саглан 2017 жылгыдылы үлелетер 2010 сылтан бу күнгедылы Никитина Алена Михайловна салаян олорор бу 2000 хүрбе үсыллака правительство урагынан тертте битата олор ер Республиканский центр общественного здоровья и медицинской профилактики ден болар. 2009 жылларга отон үйе барар сайды тахсар үле битигер Россия дүнен оны бусака хергер 2009 жылдан сагалан центр здоровьяларден арылыптыра маны уже күскеме аңарда селекция эре болбакка уже жан здоровьетин ченчиер биле аппаратынан көрөр центр здоровьялар болбуттара ол бүгер мобильный центрдер онтон бу 2000 хүрбөй сыллакка бар истибики поло бихитерите битигинен Арктика нехленетини дарообиетин харыстыр көрөр истер республиканский центр мобильных бригадтен арылыпта. Сепл чугай. Марикана же бары норокка тилер битнен спецполиклиника жан билевичи үс номер дахническая балыга. Эхе бу эхе балыга тыгар жа кайдах бу сулуспа терилден күн бүгүн кайдах үлелиге жаатай. Биги балыга бут то республиканская клиническая үс номер дах балыга де. Оно
Ольга Викторовна Татаринова эти медицина билимин доктора салыр. Кинебе эте боллагына тух бу Дальневосточный округка биле внештатный гериатр быгытнан. Онун биге балыгы төт тухтак салалак гериатрический центр ден. Онун эти лечебно-реабилитационный центр ден бар нурокавиллеринен якутзоота балыгата ден. Онна поликлиника Кирова 34 бар. Онна Горького 94 деньги была на активное долголетие. Онна про посмотр улелир. Онна тагнан те блырынгатан все амбулаторное отделение медицинской реабилитации ден Кулаковского 6 улелир. Бу поликлиника игинен кабинет медицинской профилактики бар. Ике браш, үс пельшер үлелілдер, онына боллағын оқ. Бұ пропилактика кабинеті сүрінден диспансеризация үлеті барар. Диспансеризация үлеті қолауыр бір қолауыр тоқ кейкелер, онына бартын бір кабинетка анализ болуын, ол білі атындағыны тоқтарын бартын бір кабинетка бір күнінен бүтен хөп. Онтон ол кенттен болғана же этапына нарарылар. Икіс этапқа бар бұттары, тоғыры олар иылақтары нарданнар, әме тоқтарынан ұталар, специалистерінен қолауыр еті, кем тоққа ордық надылағынан, ордық білі ұстық қоғыс аналистар, әбетер еті күті әңген күрдіктар, хирург, уролог әңген бары балар. Олон нокинлер үсіхінен үс күнінен уже диагноздары бағарылан, онына қандық көмен ұлалары бағарылықтақ. Онына күлелі үлелі олар ұлылар. Де сығырылы бұд әрежіндар онына өндірінетлерді өбетер қайдақ? Сығырылы бұд жондар. Ота білген поликлиника абартығыр онына сығырылы бұд жондар ден. Оны тағынан центр предиктивной медицины и биоинформатики ден бар. Бұ манна болағына липидный кабинет бар. Манна холестерин нақ. Оны те сақырнай дебе көрдік тұғы ұралылар, болқомта ұрылылар. Холестерин өрдік кейіне қолы бұр кетен көрен, аналихин кетен көрен, әманан баран тұны тұқты чинчиенлер, кетен көренлер, оны күйде хиджалар. Оны тұбу диспансеризация үті тосоруға ден білі ұрдығы тетарғамыд сүректі мұрырытын, тұнар орғаны ұрытын, сақанна диабеті, онына әті іскені ұрытын түр әнді бұхарарға аналлақтар. Олығын болға онаға састырыттан, отыттығы састырғырдылы бейді, үш сылғы барықтақтар. Онтон үйәңгілер болы сылайы баралар. Онтан өші әті тоққа гиретерішіскі сынтырға састақ жөнлер әмтенелер. Олығына болғана осколалар ұтылалар білі. Қайдаққынан оқтубап болуқа сөбейден, қайдаққамнанан қайдақ тұттан қанлық бұтчыңын, қанлық ұпыражненің ұрын әрчі еқін сөбейден. Онына телешевіній реабилитационный центр бар, инфаркт, инсульт балыға, екозоота балығата. Ол онына болағына ме, ол ұрқанлығы жүбітченнор, білі жейлерер тақыбыттарын кеніне халғымтенелдергер, ол кенілері көрер қарайыр жоннұр қаймақтарығыр үйрағы ұтылдыр әме. Өпті ақтық көрелілері көр, бір еметігер әміні әлілерігер оннық үлі бара тұрар. Оны тағынан ұттан бұ үйірбек кес, ол үйін үйірбек кес, егер таққы бұт әтті өн әтті нөмірдәқ балыға бір кәхінен әті бұ дұрубыға қарысты бұлын министерстві медицинская профилактика центрын перекағынан неделі айы үлі әме бара тұрар. Оның осқолы үлілер, ол қанлық мероприятия боларынан еген бартығар күтті ғабыт. Ол сәлбе қайысқан үлі ғытылырды. Оп сенің бұл ұрыны сіретті ұруыла үрде олған болла айбатты. Білген жа ұлыс кейін балғылырар дейі бет, бігеқа Мария Николаевна жа бағалысты. Намылығығығар әйге қайдақ үліғаны қамдақтарен алырғады.
нам районы гар был район здоровья креста была трилли ведь я сюсю бебе сагнул бы под билиен малых вот главный враг Ариан Николаевич Сергеев салататнан бесюстен такка здоровья креста была нюлегите бары улуспыджонан Сергеетен здоровья тен тугар улели камсы хиджавыт профилактической уле оттон уркуттан да ютулан хан келлегади Қас бірді үшісковай біраз, қас бірді фельдшер, бәлерін әйлектергер ұры тұрқыттан кенлер еті. МТР үлелерін тағынан профилактиске үлені ұтан кәлбіттері. Онтан екі түгінші сұллаққа медицинскай профилактика кабинеті ден нам поликлиника әткәр ән бастан ағылды бұта. Онтан ұлата бұ кабинет бұт кәңен, үлеті әлбен керен бар бұта. Манна бігі осколог ұлырыттан, үлігіттері, тәлікті үлігіттерін, нәйлені рас арыңатын барытын қабамыд, қайдақ дұробай боларға үйретебет, үйретін сағылабық бұд, медосмотрдары диспансеризация ғыта бұд, профилактиске көрілері ғыта бұд. Манына ұтары баранлар тәлікті ғалаячылара, әрді барытын договор оңырсан баран, именна үлілі ғыджар беремелергер баран көребет, ол әме удобна ебет. Оныттан бігілі бет әсеретер үлетін бұғытынан сылайы арас тәрәхінер өтілдалылар бұланын ақтық. Құлабыр ярмаркез дұровия, лекциялары барын ағабыт, осколы ғолырыттан, өйрек завиене ғолырыттан, ғалы әтірілтті үлеттергер дейе. Оны телевизияне атаққабыт, радионан көпсей бет, қақыққаме. Материал беребет. Құлыбыр бұл олыңыз үлбі 9 күнігер намыңы республиканскай форум болбыта. Здоровья нация это здоровья каждого ден. Олата дұровай нация бар боллағына бұл беге қаз бірдек бары қығаламыд. Бұл ұлақан келін дұровай нация бар болуқтақтен. Бұл манына қораттан таққанлар министерство здравоохранения, профилактика республиканского центра, улус телетелере, он на беге нам были это баракаттан, еще и бая форма урбупут, манна улахан юсне хилекке, намга хамагатта он на аппанага телелены тулвуттара, семинардар, квестиграллар, үлеттерген анемет успа семинар, Оны төрдіңтін таққы бір аз келен нәйленені көрбіте, араз немаларға әте бастығы көмегі үйреттен тоқты ұлыған тәрәхін болан асты. Оны тұны бір тәрәхіммет құлын тұдар шүлбет өткініттен, мұсыстар шүлбет өткіні ерділі түбіркілі ғытар емес ішіне ғытылда тұрар. Бұ чәрчетінен бігеқа флеромобиль нәйлектері кәре ғыджан флюора аппаратта масына баран флюорограммаға түйерелілер. Бұл балар күтті біхеге кабинет мет профилактики хүджіғам бұд әме жомбытығар профилактиске көрілер оңыр бұл бұд. Бұл үрін қолы бұр түхінча сүрбе үшерек еге түспіп болағына бұл біремелерге бұл ол ұнық хүджіғам бұд. 300 бейін кейінден әлбәғі түгінші, 300 ағы ғойынша кейі түсіп. Құлыт әлбәтір әлбәлі. Мұны тұн бұйғытар мероприятиялар бұтығар туғаннақ специалистер ұлыс көмілі өлілер. Құлы бұр фитизиатр бұрастыр, радио капсиятілер, қығы берділер, ұсқолы ұғылырғыр, лексия ағылылар. Сәп. Ирина Валерьевна, онтан мен қаналасылы ұфығар жа, бір ұлыс әлбәк нәхленелі ұлысқа үләғіт қанасқыт қайдақ тәрілдері? Бейқа, мен қаналас ұлыс бұты бар. Амбастан кабинет мет профилактики түгінші 906 сылғарылы бұты. Оннан бастығы прас бұт Михайлова Лира Ивановна үлілен керпеті. Она криговорницына Мария Николаевна ден сестерден. Бейқа, мен қаналас ұлыс бұт маны компактный соус, но отут бір. Нәйлет бар. Әлбәқтәрі? Әлбәқпет. Олеген маны курируші бірасына деді. Маны курациялан, маны көрін ұлыс бұтын үші бәдіқ тұтпұттыра. Ол кабинет бұт үссіл үділден бұрын, түгінші 1999 сылға бұлылар. Оның екістен екі түгінші әтті сылға арылылар. Оның
кабинет медицинской профилактики и медосмотров тенарылар. Но күн бүгін әңеділі, чебай сестеревет, кошерковат әлелейдер, чебізова Венера Никентьевна, бары улыспуд білер специалия, сылға бейді, үлігеттір бары кілен медосмотр, ага, көрдірінәлілер. Онна медпрофилактика кабинет бұтығар, бұлырыңғылы нар фельдшердер үлігетшілер, ол ағыған сылларға сағалауыт үлілерін салғы, курацияланын, көрін диспансеризацияны кәтеге хиджатшылар. Но бұлырыңғыттан мен программаны земский докторына саға біраз тағыстым. Ол не біраз соға, ага, мен бастықығын. Рахынан тағыстым ден оны. Үлевдер бәк, әпетім көрдік отуд бір нәхелек. Оны нәхелектер біт фельдшері тұғу, бірағы құқ, фельдшерді ақыры нәхелектер біт бір. Оны обязательно тақсауыт, первый-второй этапын ұрып. Ол ең неделіға бейді, екеті обязательно командировочный дақпын. Курациялыр тұқ дақпын, нәхелектер дақпын. Ол тұғанансы акциялар біт, ярмарки здоровья. Тұғы сан просвет үлі біт, күске болы тұрар. Сәп, мақтына бұд. Күндік әрәшілер біт, студиямын бен санатабын бігі бұғай берге өлі бет. Ағыз 914-279 сүрбек келтон әкке. Бігі қа бұ тұқты бұл кәнеттен ұс алдан ұлғын қатары бұғы қалбаны бар болуға. Ұс алдан ұлғын қат бүкіндерге онкодесант бұрастыра үлі лігі жылар, нәхеленені көресті әлі жылар. Ол тұнан бігі қа мәйетінд Әйге дәрубия тағарды салғанар. Білген бігі ұсалдан ұлғығығар бұға қолбана бұд. Күн бүгін ұсалдан ұлғығығар 10 кадесант бұрастыра өлелігі жалылар. Кенілер бүгін танда нәхелегер дейділер. Бігі қай Сибиәске Варвара Семеновна Далгунова, Республикаты ағай 10 кен поликлиника деленетін онколог бұраға, ұсалдан ұлғығын кен бұлығатын куратор онколога тақсар. Сараваларын, әйілдер, аға. Бағалысты бүгін жа тандаға бар күтті? Аға, бүгін тандаға тиен олыра бұд. Үліғат қайдақ барын әрі, бағай қанна хаджу күті, бағалысты бүйеқа сәрге әрі сәйілі ауыз? Бүйеге бұ панедельникка, вторникка түйет населенені көрді бүд, Усалдан районығар. Дүксе, көптені, сәкімді барады. Тұғы оқсайына сөз әтті оң күрдік кейіне көрді бөт. Үлебет бүгінгі күнгі әсі дағаны бара тұрар. Сөздерінені көрді бөт. Бүгін танда қасын бұрағын ғын тұрын бәдің көрі оқты ақ бөт. Үйін болар тұғы қорыққа тақсы ұқпытынны әсі бердіремін аға көпті неге әді жұқты ақы дейбіт. Кәлелілер, аға. Бүйеге кәлейх бәдінінің әсі бұ мартқа тоқы ұқтұтты. Бұрастар бұтығар білдері күрдік кәлер бітін. Оны бұрастары учасковай терапевтары еген населениеттің отбордан бүйе қас писік бірімне әбіттірі. Үшіге еден, оказывается, бұ в марте они проходили диспансеризацию. Оны хорох пациенттар бұтыген уже бәдім онкомаркетта ғеген кәлен олар бүйе қ Сәп, қандық жүнчейлерің ұрғы жағдай? Әсіп үйді ұйтағады? Қандық жүнчейлері ағылары жандар? Қандық тұғыл? Жүнчейлері? Ордық доқтарын көрдірілдірі? Бүгінгі күнгі мен бар бұн, оны әсіп үйір онкогинеколог бар. Доқ, женская население в основном онкогинеколог кәлен ұралылыр. Меха болар, бәғағанғы ең күнгін күрдіқ біне, ұныры кәлбәғ бұрдары нен көрдірір бағалағы жұндар бағалар. Населенияға ұныры кәлбәғ гепатитсы егін бағалары бет, ұчалқы тұрар жұндар. Оны үшіге еден жұндар білерлері бет тұршты, гепатитнан өрі өрі дақтырына егін тұлқары көбілуен әптен бар херақтағы беттер. Олеген үксені ұнық жұндар кәлені бар олар бияға. Дарубияларға репетнестақ сығын бар бұл ладебатты? Сәп, онында де, оны тұқтен әйе қай саналарын үлестелері, ұлық тақтыр кепсілері болу де, тұқтен баға ханалақтары? О, қалбет бүтігер маға өйір бүттірі.
тох специалист кэлбиттэн хайюрэллэр көрдөрөллөр. Угу. Усалдан электрэ бле робиларын көрдөрөр болла ди. Ага. Усалдан электрэ бле тэйчэ хогстыр ди бэйбэйлэрэттен. Тохтан тэйчэ? Нэхлектер бэйбэйлэрэттен тэйчэ хогстыр ди. Ага, ырах бай турара битте. Угу. Олиһин биле ырах янна бакка мистетигер ото биллен турар специалисттер тим биттер олусчугай болла ди. Угу. Угу. Бу то хастаф инженерга инник биге хиттер бут наа чуй курдук. Бие ха состав кыдыгыр узи сигин бар. Оно бүгүн кэ бит балы хага на пример жаннары разо үргүтчү узиннан иген көрөн. Бартын бу хара алар бут. Тох барын. Ата биге тох узиннан көрдөк бит не он ко бар эле хохар денере бу түнүк бит бит боллага ди. Хим бир заключение иген рахтар бутгар бартын по протоколу беребит. Угу. Сеп, салгы хана яннагытый? Ха? Салгы хана яннагытый? Хасын бұрғанға? Угу. Үйін уже көрәттіғы тақпыз. Ата бұл, пока что, мен болыр ұлсалдан күратары боламын, ұлсалданға үләлі үйдігін, командировка күрдік ағылдар. Антон Светлана Анатольевна болыр, кілелін әме ханны кәрі атын ұлыстырға барыған хөп. Горнайда егін тақсығы тақтырын білевін. Тугас хаос улустарга. Антон, северный район нартарга болар бияха онкобригада ден барди. Составе тоже онкологов. Он нахад жақтақтар. Бир хылды хигар, мин бидар бинан то, әдбақ улуғы гари яқтақтар. Сәп, ауыз чүгей. Варвара Семеновна, оны жа ұл салдан ұлғын ұлақтақтырғар, оны бұл беребіт көрәкшілергер бағаналарғын тердеңді. Ата бағаханам ден, жөй байдық бе, әдің көріне әздір болар күтігер, дору биятын тұтығар күтігер, біраз тұғат бетін құрығын бартын толырар күтігер бағары мәті. Тауынна дору бені жолу. Сәп, бүгінде бейіқі ұсалдан ұлығыттан Варвары Семеновна Долгунова қылбынна, кене бұ онқы десан састабығар үләлі хеджер біраз, республикатияғы онқы кен поликлиника әделенентігер Біраз. Онына ұсалдан ұлғын куратор онколог бірағы. Мақтына бұд, Варвара Семеновна. Саға білген медицина санынларынтан істеғін. Саға сірігер медицина бір келім. Сүз сүрбеккен өмерін сірдер қайысқата қаңыр. Ол күрдік әбей сұйыппаралар батта атаққа дарубия қарыста болан сұл ұспатын қол центрын күтары қазда қайысқанын сібәстегі қасен. Маны тәңе ұлыс кейін балығаларғар әриен тиеққа әме сөп болла. Маныққа бұ ұлыстар үспехектері Дарубия Харстабылын официальны ханаларғар бар. Момыл ұғын кейінігер Арктика зонатығар бастықы бөдің анығы медицина кейін арылынна. Әбейек тұтуыта дойды бұ тағы бағалығы көгілі әбет Дарубия Харстабылын националіне бір екшершісінен тұтылынна. Үсет әстіғақ бұлыға комплекса техникадан толыру себеленіне. Лұқтақтырғы медицина көметі өрдік тағымнақ, ұрақ аянна баққалар бұл ұрыны диагностырға Мамины здоровье ден саңы бірайек, саға сірігер әмейді түміктерді ғылыққа керді, опсайы оң ағыз ұлыс ұлықтақтырын қапты. Бұл программа түрден сағын аспыт жақталарға ескен ұрыны сәреті бұхытынан барды. Қанналар оларыттан тұтылғы соқ, сүтчіншейлері босқы ұтылынна. Құлғырдан әттіқа саға сірігер сұллата көз бейінден тақса жақтарға түйес ескені, онтан сүйістен тақса келі қапчайын ескені болулар әйті. Бұл саңы бірайек, бұл күрдірілері білді күтчатарға төхі көз болуға ден Дарубия Харстабылын министерсі өте әйтіндерер. Сөп, салғы бар бұд. Үріні сәретті әйті әрді пепі күрдік солтыта, рола, ұлыс ұлыған де. Оның жабы көпсевет бұчағығар, көрәкшіне бітерді Маринкаланын та� Оту білген барын әппетін күрдігіті диспансеризацияны от бары нәхіленіне барында барықтақ кемігер. Ол кехі өйденері барын поликлиникаға келе қоқтақ. Ол тұғыттан ол диспансеризацияны баран-баран қанлық білі мөлті органын, қанлық ұрылақынын же меджі дұровияғын көріне жықтақ. Қол орды дей суынар, хырай хуынар күрдік кеммер дұровияғын күн айы көріне жықтақ Ахлықыттан, қамнан ұғыттан, өйгінен, ханағынан барата әтініне кейдер бұл. Олар ұрыс ловы еңенінің. Ото
بیه بالای هم تو گریس توخ پر اردوگیتی کبیت کنیتن البخ خوش بله کاغنیتیونی نروشینی دن بله ام نگان بولو رکو تغییر البه کردوق ول انگارداس بله هست تغییر جن نرگو بول باتاق در درگمیه بار تیردون ترن آس پتینگن آنو تی کابینت پایمیتی دیم بار آنها پسیکولوگ نیبرولوگ لیلر آنها کلین نرده بله کل بیچون نر آرارتیلر گروپانن آنها کلاور کمی اخره پرپلاکتیک کمی اخره اری درینگ خوش یلی لهن برر ول بالانه تو کلاور جمن بله تو خبرم نکه هر بالو میگن دیدی جن نر بله جلر با آنها اوه پکه کنگه پکه بلیگن اتی چگونه سلور بار کمیگر که کلن یورنن منک بله تستیر و نجنوی اینگن دیگناس کرد دکتر اتارم برام بیه تجربت نختخ بو دروی دیگر نتون افسانه بله که بیه تیتن نهاتو تلوختخ بالادی مدیسین اتام کلاوریتی 15 آن هیل بره بره نهاتو تلوختخ دیگر بهارلان تورر آنو دروی نکردن هندی نتون نه اولاقان یله نه اولاقان یله بو دیگرگانی هیگر یله بولار آن نتون بله ابوجلر بیتی تن بریلی بیت بهیگی یوگستر بیتین اینن ارتان سنیان کردن آن تونه میکیلرن آنگه بو اولاق سیریگر هفت به هنرن بهیگی دروی بود چل خیجرگر اولار بود دروییلرا سینر بود دروییلرا چل خیجرگر خس پیدی دیگرگن که هنگتاخ، دون نگل یلی برر، آنو تا هنن خلاورتی، چه بالی ها گذا کردی رکلریگر بله، او بالی ها گذا دکه که هی نهای اربوالرینگن دیلر، بلیگن او رکو کرد و آنو پوته که باره نپتیم دی، بیکنی هنن، بیکنی که هدجان که هی به هتر دروییتن ترگون، آنو تران بهی بالی ها ود پلاگن با آس پسالتی میگنن، بیرجلیبای پلیکلینیک دیان پروژه بار. بالغ بطور اول کیرن آنها تمام ریگنال پرویزک کلیم بری بر کلیم با خلبورگه جرالات ابرسوای پلیکلینیک ابرسوای بالغ هدین بولانتور آنها چه خلبوری ره قلعه قیا آن هنگ کیری هتن اسلوبیا بله تو کن نبرارن اینن براتن کیه کردن خلبور هست اخترن نرگ کیه کردن کمیله هر آنها تو نویگاتسی دیم بار خلاور کنن کابینت کنن بارن چوکای باقی تکیه کارگر برگلر کنن کراس کنن استریل کلان بله خلاور با اکولیس هیسیل بکس کابینت اینگی دیم بار تا ایلدن تورر اولن نک اینگی ون نتون اتی بهی باله ها بطلات تا ون یلهت ترگه میدیسینسک یلهت ترگه برلرگر با تو اونن ادینای پرما медицинска форма на неме били бубил ордук хитакачида, ти баратати ник, онна кихига ден били ти тох ктај улу били мудрај философ ладци бар, дики не тох тир, бо кихига ден баран ерекелије хотак, ден келлакне ерејнел биден, ден нигер ден тох тилар, онна кинлерге боллана تورو ترکوتانی تی پرفلاکتیک ولی تنها هاید بتره دیان بیهی بله بید، آن نکنی لر بالا خلاور بله سمعی نه دکتر در دیان بالر با بالر بید، آن کریه هدجان کرلر، آن نبله خانگره ای بیر کمیگر خم نسترا کوبشی نوغلر بید، آن آهنی هم خم نه نلا نهار، آن تنرای بید دکل بید خم نه هوا خال کوبشی نیگر، و چون نجکی نی بغلگ کیرر آن نکیم تو اجی بتن بیلند کردن امتحان بران، آنو که نیتیر اختراع دل باس خم تیر، اون اول کرد دکین لرگه اتی ایرانی سرتر یشته همیشه، یشته، دبی ایرانی سرتر اوله تومیگه سرازو کس می‌بو ترگندی کس تیبت، تو تا بول باتخ پلایی، آها برانی هر، آنو من خلاوریت ایرخلوی لعبت که بهت نان بو ایرانی سرتر سر خلوص باول لعبت که بهت نان که تان کرد دکپنه ادریش تا تغییر هست تا جنات تلریگر بدن البق اولاری چوی تغییر برد. اولانن خداره که یلی هیچر که بی تپتنش درینگ یلیان برخن جمعتو حالا
бутын биги бары багырабыт. Аннык, аннык Павлади. Сарганов Вячеславовна, эн санаң. Мария Николаевна, эпитигере ме сөпсе хөбен. Бу кас мен 15 жыл үлелетим, ал үлелет бер көрдөк менен билин тахаджадагны дейне, чөлө лактак. Чөлө лагы батыгар эдер де чат жон барта ки хараган үйөндөр. Бем бу искен ыры тухунан этихпин барабын өсөбидде жанардан искен ыры хамай кутталы ден бу бастыкы хааланыытыгар отой биллер бет кихиха анын кихи баалатан кебихенчеп онна бу бүгүнкү күнгө доробия харстабылын бу искен ырытын эмтехнигер бити бастыкы эки стадияларга булганан олох чөйдик эмтенер медицина мен хайданихер болади олихин ыңырымете бу каспийди кихи диспансеризация диспансеризация рекемигер бу онкоскрининг мероприятияларын бардакка бу искен ырылары эрдала булук хептен бу хала бир эки тыгынча хүрбө үч жыл хүрбө үч жылданыйнан бу сахасеринүрдүнөн диспансеризацияны 230 тыгынча кихи аспыта олонтон 416 агыз кихи бу искен ырыны эмиске болбуппут бу хыппара биле статистика эттака дөбөн курдук атак токуйдан курдукка 416 агыз кихи дробиетин карыстаасбидди кихи олого эмтенен үтүөрен кихи үөрер онтон олихин өссөтөгөл этиякпин багарабын бу барджан бар диспансеризацияны бахалста сылаксын кихи бетин дробиетин көрүнөн поликлиникага келен ахыкытын чеп ал үрдүнөн билигин ханга улары барбытынан үлелии жарджанарга териттелерге бу каспийди районга бу поликлиникаларга үлелии жар местелерге таксан диспансеризацияң рухтура анан күндү үле халаячылары заявка түхрәңгет поликлиникаттан бирастарын раңгыт үлеттерге чөлө лактагын дарубай болаларын тугар үчөйдик үрдүктө хамнакты күлелилерин тугар диспансеризация барар гытыр ыңырабын сеп чыгай Мариковна биге ме бие кабинет бытыгар мен эки тыгынча сүрбө бир жылдактан кабинет медицинской профилактика үлелибин кабинет бытыгар бир брас эки медсестра он эки фельдшер үлелибит көрдөрекелер жоң комфортный условияны оңоромут балы поликлиника бытыгар керектериттен уже кинер уже записьтанан келелилер олиин элбек биремелерин сүтербеттер кинерге чой болун демет расписаниябытын асырда агыстан кээ агыска дыл оңор болуппут эки сменанан үлелибит Оны таханан субботага эмия тогустан үч часкадылы үлелейбит. Улыбыр үлехет жоннор хасардерде үлелергер баран хен агыс часка анализтарын туттаран, экөгөгө түхен, акушеркага хыджан, флюорограммага түхен барыктарын сөп. Онтон үле чаахын кенниттен келен хеннер ул түмүгүнен сүбө ама ылыктарын сөп, эбетер туугара патология болуунуна гана эки сетапка көрдөрө баралылар. Аны таханан биге сөз социальное партнерство деген проект чертетинен агам састагы жоннор бутун көрөбүт мана социальный управление бийтин маснатынан улус сүрбөбиргиттен определенный күндөргө агам састагы жоннорун агалар бу жону бихи барларын эмие ток бар туруктарын бардын бери беркелен көрөбүт онун эмие эки сетапка туугара патология бар болонкытабыт бу эме чой байбит үйөрө көтөкелелилер кыржагас жоннор Ону таханан биеке эки тыгынча сүрбө кылыптан передвижной медицинский комплекс бар КАМАЗ базатыгар бу массынабытынан улус нэхилектерин баратын сылга бирде булааннактык кериебит она барларыгар медосмотрдары ыгытабыт тиген кулубур хорок нэхилектерге этепиттерин курдук брастар хуктар ол эбите ол нэхилектерге ордук упору уурабыт Сәп болчугай. Бүгүн жакалын бие ка сәрге бик кетигер, көрәчле бит айтылырга хөрид алып кетер мактал бүн терди бит. Улатер сөр дүктөн дүкс тиһере багарабыт. Көрсө кадер дейбит. Кадер.
Икетенче сөрбе бер сылақа республикабет елдархана сахабы сирин лохтоқтырын дробетін қарысты була. Чынқа саңа тағымыңа тақсырынгына бастықы сөйек медицина анал көметін саңа кебінің ұруқ кеден тұл көтек біте. Онтанлы республикабетігер бұл күлгас кәмігер бір астар мобиліне бергәділерін кейін әтерілілен. Күн бүгін бұл қайысқа бұл ұрақ ұлыстар лохтоқтырғар әргіші тұғалағын. Бу кеп, бу модель кескілян көрдірді. Бігіқа салғы ұлжыттыңлар Алена Александровна Месникова. Нәлінен дәрубетін кетен көрер, оны ұрының сәретер республикеті аға кен телемедицина консультациятын әделенетін әбедісе. Өте көннен. Татьяна Ивановна Дичковская. Нәлінен дәрубетін кетен көрер, оны ұрының сәретер республикеті аға кен терапевт бұраға. Онна Айна Александровна Григорьева. Нәлінен дұрубетін кетен көрер, оны ғырын сәретер өріспілікеті әкен терапевт бұраға. Өте күнін. Кәпістіпетін сағалатақпынан жа Айна Александровна еттен сағалықпын бағарабын. Бұл телемедицина жән солтата білген ұлысылатта дейі еқі дұрубет қарысты болғар өпсайынан. Әйге өлі ағат қанымасқыт қайда тәрелілер, оны бүтүйді астаңа тәрелден үлілені әребет. Бігәт дел бұт артикайте 13 Сақасырен артической ұрайуының барытын көрін телемедицинской көмінінен қатшиян олырыр. Сыллақ сұрықтақ, ол күрдіқ бігәт дел бұтығыр білеген планавай олаты бұланнақ телемедицинской көмінінен бігі оңыры бұт. Ол күрдіқ үлі чағынан қолығыры бейеғі тетіпев бұрас олырыр. Оны келбі заявқалары бардын обработкалан дейіп күрдік администратор орто медицинской үліхет бар адел бұтығыр. Оны ұлылағынан анызгін делеттен бейеғі саңа өсіби бұрас кәлін үлітін ағылықтақ врач функциональный диагностикеден. Үліқтақ оны тұн бұл Түхі дағаны ұрақ олырон қолыбыра. Арктический район самай түвеқтен әлегі болын қолыбыра дететтен олыра нәрі, қанна да бар баққа әрі қолыбыра. Береметігер оның сөптіғ медицинской көміні любой кеге қаз бірді пациент ұлықтақтен. Ол функцияны бігі әдел бұтты олырыр. Телемедицинской консультацияны бігі Әртіміз тен бірастар бары білдір программаларының заявқа тұтабыт, оны ұлылағынан білеген кегінік тарғанан әрір облышны поликлиника ден әті медицинской приложения бар. Ол приложениянан бігейлелевіт білеген әті приложениянан қолыбыра біраз-біраз, оны біраз пациент ден телемедицинской көмелері оңырауыт бігей білеген. Қолыбыра біраз-біраз тенге приложениянан үлелет болық бұтынан біраз анара түттен қолыбыра артической орайонтан бейға заявқы түйерер. Заявқы түйерер. Оны бейге фельдшер бұт көрін олырыр. Мистетегер көрін олырыр. Оны қолыбыра эндокринолог біразға заявқы кейді дейірсеп. Дейір оны ол кейдбіттің кәдіне береметін сөпсе өбіт. Анара біраз кәрие біт. Оны үш час болғанша үш часқа бейге ұрақ бұтын көрі бітті біт. Бары түнен түн әргіші пациенттарға туғалақ болла айбатта, бұл модель кері аттыныла? Бары түттен туғалақ дергітін мен сәпсе өвін. Тоғы детіқына қолыбыра пациент, қанына да бар бақы әрі, детіттен олырын әрі, өттен детіттен да бұл бақы нәхілек балғатыттан олырын әрі қолыбыра. Қанынық бағарар біраз консультациятын ұлын сөп. Консультациятын ұлын сөп. Әте бастықыта, үккейінен болуағына әте пациентіңі бор босқо, страховой полистақ кейіғі бартығар ұмыз нөңі босқо болыр. Оны тұн қолығыра мен сана бар белсердерге, әдер бір астарға мен ұлыс туалақ дияның. Қолығыра белсер болан олырын, мен қанны көмет ұрғатар түгеннер бір қолығыра мен заявқы ұйтымын сөп. Оны олуағына терапевт болуын, эндокринолог болуын, қолыбыра мен кенеға заявқы ұйтамын, мен әмтелмен қолыбыра ол біраз рекомендациялан, көнерін дұу, тянлық берері меға қолыбыра олысы бұлаған көме болыр.
это диагноз. Mm-hmm. Татьяна Ивановна, мобильный брастер бригадирин состав гаджетинга. Пожалуйста, Сергей. Мен мобильный бригада. Аспитсал август итан халан үлелевдим. Билегалбидим ол нене дайдубар чарапчыга терапевтавдым. Бу проект антон бары билебит курдук. Икетенче хүдбей сылтан. Олонё итан сағалан үлелевді пилотный проект бұхытынан бастан. Илдар Хамбатайсен Сергеевич Николаев Стус инициативатынан тарелебит проект болар. Беге есіл устата бебарастар бит. Эти онус артистический луга баратан хабан. Кордивит аспет сылга, кетенче хүйбес сылга, беге бир улуска үстюйте даже бар бит түгендер дәхбит. Ол курдук сыл устата статистика курдарынан 600-500 кихені көрбетевіп бит. Годовой счеты мүгінен, онтон 11-тіхінші та оға нехеленеді. Амбастан улухан жандары көрі хағалан бұд әвіп боллағана, сыл устата бігі үлебіт қайыс қата кәнген, оғылары көрір бригада тұспатырелін, тиста оғылар оға нехеленедің көрір. Бригадалар бар бұл бұттыра, онна стоматологтар бригадалары. Бұл бригадаға боллағана улухан жан, онна оға тиген, местетек тиген, именно ол қайыс қананыры үлелілдер. Онна психиатрлар, наркологтар бригадалары бар болды. Онын үлебіт түміге сыл ұстата көрдерінен әлбәқ түміге ағылбіттен әтелдер, қалуыра жандар местедегер тәңе әлбәқ бірасқа көрдерін. Бейіні күтті бейі қалуыра бригадаға 14 болан ғыджабыт. Ол егер үс ортоналы өріқтағы специалист, онына 11 ұсқай бірастыр. Оны нәйленеға артикалат едақпетіне бары үйрен көтін көрдірілдір. Мандық бейі қандағаны бәчелбәк специалистке дәвет өтіттен оларын көрдірілі үлдік әдебеттендір. Бұ бара еккен ға мақтан алдар. Мақтан алдар деп әдемдер. Айын Александровна жібігін бейі қа? Терпевт біраз бұғытынан. Қандық ғырының сәретеге қандық түгендерге тоқтан кәпсең әдей. Тон үксүн бу артистика райондарга да хаҗан көрдөккө, үксенен үлеле хаҗан кетен көрдөккө. Аан бастакынан оттон бастак эместеге булуллагынан давление үрдәгене болар. Ол абитер нучалай такка гипертоническая болезнь. В основном үрдүк турар. Ол ген итегереге токтана айыкпын багарабын. Үксенен бу давление үрдәгенен төрөтө деген элбек үксенен тымыр батаанын түгелбек боллага ди биричинете. В основном тымыр бетигер бу ийнеңге туук слойттан тутултак тиякка аха давлениен тутар. Уанна плюс он эндокринная система көмөлөгөр, нервная система көмөлөгөр. Аха, отине үксүн бу олук доктор давлениени кетен көрбөт, оргор улахан урбатын түгөндөрө элбек болар. Давлениен үрдүк дечилер каханеренне дебиттере деп курдук. Онну жалара билден турар кухан боллага ди. Кихи давлениетен хорок түгенге давление үдәгене билдер бет болатчы. Онну күҗән кини кихи бәйте чувствуй дәбә тагына органтара бе страдайдылар һәм биреҗән эре. Ол ине каяндаганы баста көчерәт бу давлениене көрне хаҗа кана да. Если бераз бул бу поллагына, оны бераз ана бу темтерин вовремя иген давлениен түһерен нормальный показатель гаджаннада. Нормальное давление обсенан стандарт бұғытнан сүйсүрд бағы ғуан болуқта. Онтон повышенная нормальная ден сүйс оттуттағына ғуан бес. Интен үйе болладағын уже давление үдді әбітен ағылар. Ота сағаттан тұлықтақ тұқлы бұра? Сағаттан ота обсенан ұрқу кәмінерге тиха ғар бұт жонырғы, хаста, қыржағыз жонырғы бәлетен рәбіт болағына. Білген етігірі әлбәқтік бәлі әдір жоңғаме бәлетенер. Бар, ұқ бол батақын. Сәп. Оныты бұ үрдік тұққа мұнақ сиятшылары. Ұлықтақтар әнімеде хүджетінде біргәді сұстауғыр. Мұнақ сиыр бұпырыстар ден ұттын тедеревнелерге в основном әмп лекарсыны беспешене де, әмінен қатшылаған бұпырығығыр мұнақ сиылдар. Аптекаңын деревнелерге оқиын болары бітті. Оны көрдік. Оны ұттын қарақ бұраға ұтайты бәдегер нағаны хелене долғыр. Онна эти местетигер карак бара карак балдык атынан эти операциянын оролдоргор кайыллары бетин терехир гейлер. Тенек бе улус бутор того огу инген кайыллар. Карак брастыра ме айынылар ге? Карак брастыра бейгіні кітара ме ол 14 кейгер бригадаға кирсан айынылар. Наха нехлен олыс өрен көтін кәлен көрдірілер. Элбәқ, обсайнан элбәқ карақ ғырыты ме.
Алена Александровна, он там тетя медицина чагар, где пациентарга чоланда, кинер хайдар были мне ларин чеберингетей. Антон Улхан анал ленненеген тохтан нанды да сол. Эти облачные поликлиника тоғына нөсет үнгетен кепсекпен бағарауын. Эти приложенияны интернеттен качай данылы қытын сөп. Облачные поликлиника ден аттақ. Онны ол приложенияны качай дан барын. Эге заявка тағыт. Бей бір астар бұтыгар. Ол күнан барын бастан эге госуслугыға регистрациялы мұп болуқ тақыт. Тоғы детақын авторизация эти госуслугыннан ағар. Онна ол заявка берерге тигер қалуыра білімді не өттігер тоқамет выпискалақ, біраз выпискаты, әветер тұттарбыт анализтерін төміктері бар боллағына ол оны барытын қалуыра сығырын ете заявканы ұтықатын сөп. Заявканы қалуыра бігеға ұтағыт, оны мүхе әме тұтатына көрін олар бұд. Заявка кәлбетін, қантан кәлбетін, кемтен кәлбетін, онына бігеге біраз тарбытығар әтебет қалуыра. Заявка келе, батча часка бүкейіні күтті телемедицинская консультацияға тақсағын ден. Әте мен барын БМ отделым тұғының кәсе әветім, бір терапев, онын функционалист бұрас келек тәқтен. Бұл республиканский центр мобильных бригад ден барды. Әте бұрастар бары тоқ бұрастыра телемедицинская консультацияны барытын әмекенлер оңырылыр. Эти улустары кәрейеден, артической районлары кәрейеден, наркендер ұрыны, ұрғақтары көрілілер. Онына кәтен көрілгеден, салғы кәтен көрілге диспансерный наблюденияға дейін ұлалылар сәп. Ол ұлан баран қолуыра ұрғақты сетеме сөтер бәққа, сылы бұға қолуыра ұрғағы ете телемедицинская консультация нөңі кәтен көріқтәқтір. Қолуыра сылға иккіте варалылар сәп. Бір орайонға, қолыбыра Олжевер Хаянска орайонға, иккіте бараллар. Бараллар онына бұйығығар, қолыбыра ұрығақ анализ тұттарар, әмтерін ехер білер рекомендацияң оран қалары болықтыры дей, біраз қандыра намистақ дейбір күрді қалырылар. Ол қалыр бұд рекомендацияларынан анныраңы медицинскай үлігіт белсер, дұл біраз дұл қолыбыра заявка түйерер, бе біраз бұтығар. Бұл әйгер рекомендацияғытынан бұл маңнық әмтәрі еңіздер, дабыл әнеті маңнық түйер дұл, түспет дұл дейін қалуыра сұрдер, әтшауының бе біраз бұд бәдің ұрыға бұлға көрі әйдер, білі әйдер ұрыға рекомендация ұрыға әреме. Сөп бұл дабыл әнеті түспет әбет әтшауының әмін дозировкатын ұладың ұрыққа дұл, әветер бұллағының оның қолауыра ұрба дейінгі дұу, қаннар әте қысытсыға дұу баран көрдірен әді дейір. Онына консультация түмігінен протокол ұңғырын ұйтар. Ол протоколы медицинскі өліхетті қаяндағын ұттан ұрғаққа тердерлер. Онына ұттан салғы көрілдір ұрғаға. Сөп, Татьяна Ивановна, әнімен жа қайдық пациент әйіға құлыра бәйтін дұрубетін тұғ Атын бияқа кәлелдер, көтері кәлелдер ұнынатын амбастан ұрылыра қаған сағаламыздан сағалан кіпсілдер болады. Бұға мен ехе жүгіттері, қандың бір асқы көрдер біттері, қандың диагноз тұрып бұтуы, бейі кенілері болағанда көрен барам бұд, даршы өз кіпсілдер істерге мегі табыт. Қолыбыра өзегі ғытық бұтын сөп, рүшіне полостейді. Әветер сүрақ бұраға ғырғдақ бұтын сөп, эндокринологқа ғытық бұтын сөп, онтан жәді мүлден баран терапия бітігер заключение ғарыр. Бұғырғаққа бұнды кене өчөк қалдың сөп, ханға бұл ұлығы дәрі бар болағына, әветер қораққа баран көндір өргер әмесі бәлен сөп, рекомендация берер. Әм бұрынғын өсі дірінгі көрдір, оны жоғы дианастыр ол. Оны ол көрдір бүт жандар бұтын әме бі әме кетен көрі бүт, кәлін көрдір бүттір дұғы ұқтуы ден, оны кеті білге жалдар. Құлы бұра бастан баран барын бұт, ол жоғы қал бұт кейбеден кетен тиі бүтір өжен қаран көрі бүт болады. Дөғы құлары бар бұты, қаны бұтта ғана түспіт дұғы ұқту, әмен қайдақ ехай жары, оны қондырғылыған көрі бүт. Сәп, оңында көпсіте бүт түмігер, жа көрәтшілер бүтігер, бәйіғат специалист бұғытынан бүгітін бері қытты. Әйгі тағылық. Мен нәхелейінеға артитиской олықтық,
артистский районнор дәлектерен олоқтақ тұрғыр дейхпен бағарауын. Бұл бейі бригадалар бұд сылыстата еқа тиелер. Онына эти телемедицинская консультация бедесе боларын бұғытынан мен еқа дейхпен бағарауын. Эти ұртты медицинская өләеттер тиелер на местах эти өретелер. Эти приложениянан қайдақ тұттарға, қайдақ заявка ұтарға. Оны бағалысты өреттіктерінен қайдақ заявка орырға үйренін, онына бейеқа заявкаты ұйтын дейкпін бағарауын. Онына администрация главаларғар, архитектский районнар главный брастырғар әдейкпін бағарауын. Бұ телемедицинский консультация сайдарын тұғығар өсі үлігітін сетімнәқтек ұйтық қайын, жон дұрубиятын арыстабылын тұғығар салғы үлілек қайын дейкпін бағарауын. Жеген чәбдік болуын. Махтанавыт, айнықын, ән? Тон қаз бірді кеге дұрубиятын көріне әдергер бағарабын. Ол күрдің постоянна ғылайы диспансеризация баран, во время бірасқа көрдіран туға мет беспокойығын ар туға мет түгін әбіт өлдер болан әбізателіна бірасқа тиен көрдірір күтігер, дәрші обследование барар күтігер сүбелейбін. Онытын ән бастан асқыттан өлгіттен халынар болаға дейі, асқыттан өлгіттен көрінің, ұяғын ғытын, үчой нормалны ұяғын ғытын тұтаға дергіттер бағарабын, оны әлбәқті қамсамап болу, әлбәқ өрі түрі өтінен болар, әлбәқті қамсаның. Сәп, мақтына бұд, бүгін келінде бейхі жұттағы күтігер, бейағат үліғатын сырдып бұ күтігер, оны көрешілі бейті білін тұр бейағат әлмес специалист бұғытынан сөбелергеден бел бүкетер. Сіздейлері бағара бұд, көрсе қайыр. Опьянение. Каждое десятое ДТП происходит по вине нетрезвых водителей. 60% детей у матерей-пьяниц не доживают до одного года. При пьянстве не бывает прочих дарований. Выбор за тобой. Сегодня в Якутии уже более 200 трезвых сел. То есть сел, в которых местные жители ввели полный запрет на продажу алкоголя. Удивительно, как трезвый образ жизни меняет общество. Число убийств и покушений на убийство сократилось на 39%. Число грабежей и разбойных нападений на 76%. Число алкогольных психозов сократилось на 52%. Смертность от внешних причин сократилась на 32%. Доля старшеклассников, употребляющих алкоголь один раз в неделю и чаще, сократилась на 90%. Число преступлений в трезвых селах по сравнению с обычными селами в 6 раз меньше. Выбирая трезвый образ жизни, мы обнаружим скрытый потенциал как для нашего личного развития, так и для благополучия всей страны. Выбирайте трезвость для себя и своих близких. Беребит салғанар, чөл чеген әйге оғыс асқа ұлықтынырден мәнағады лебет, бейхі ұлжыттыр Надежда Василевна Хаютанова, республикатияғы наркология диспансерін психиатр-нарколог бірағы. Өтекінен. Өтекінен. Надежда Васильевна, бүгін бүйге чолан бұл оғыларғы. Оғылару бұл қоған жалықтардан қарсыздырды оның көрсетекті әқпіпті. Маныңға жа бұл оғы маңды қоған жалықтарғылары та туқ сүрін орталардағы, онытын үксін тоқтан өз көрі. Бұл маңды жалдығынан жарықтанар ұқытшат. Үксігер көрігіті ғоқ ғыджара біреметі әлбәқ болар. Қолы бұра ғоқтық елі, ғоқылар. Бұй еті үкі қас үліға үлілдейір. Ғоқтың күні бұға көрсібәкке қасырды. Үлетігер ұқсалық ұтта барар, кейі үлеттен қойыт келер болағына бұғы. Үті үнінен падуростықтыры, әтебін падуростық састақ ғоқылар. Үнік арағына жайығы Бастатан тұран маңдық оғылар бәлірігер қайдағары хочар әлі құқырдық болалар. Төреппүр болғым тұтат ебәт болағына оғы түргенлік ұнық маңдық жайығыларға керен берен сөп. Оның маңдам сайы бар обалағын дем болар. Оның жарығылар бәлірін бұлсанлар
خنات به هيخل جنر ان ناركو كو هانر لختن شي او چادي تردو تبت تو психически دو بتر физически دي قبت ا بس تن تران بلن ترر اسلوبيه بولا دي كنرگ اسلوبيه جاين نورر او نا بو اوغو شيتا دو اويل خطا هتاليك اتين خانن هتاليك اوغو بلن ترر بستگ برو بالا هنا انتريستن ري بولن شپ او كنن بران من تاغلان يخبن بغربن خلوبرا ايتي بدروس دكتور بس تام برو بالا هنرن برو بالا هنر بلن ترر اولخان دخسون نورر اتير خانرگ اهر اولخان دخسون نورر ولاتن هيتا كوريت يبتتن يم بولر بولر اها هيتا كوريت يبتتن اكسوگر بولر ديان بيگي هلقتي بيت بوغلر بلاني منك اسلوبيا هجانر түргенник ылларыктарын шеп түргенник ылларлары тонда кастанан турар тога жетекке били уйулха улатар үйне сайдар сылжар кемигер гормональный фондары месаңа же хете хото хаты сылжар үтчаттар улхан организмнерге стресс алалар аха бу стресс соло хугаспат манна датын этеха ке хаң олар йылар күшке таксалар бидде да бара балабыт боллагана кине холохан улар йылар таксалар олихин маннык турукка кийден багарара тардар курдук болар кине турукка кийден багарара элбен барар ата ханык сибикелер этелери холбор бу ого тугере испетту хаттабыт ту ден балар бала она терапевттер ондук дегенге тугунак тактыр аха маннык ого холбора маннык жарыктандан интересен нерер боллагана билден турар терапевттерин кытта кепсетере агайыр кимдер характерин далдыгар кибет болхатыр жетигер хойтан келер канна жерин етигер хүгүн баарына кепсебет эптер албыныр болонсеп таңхан сабын улханды көрүнмөт болонсеп осколага уроктары көтөтөр болан таксараны манна холобра ия тугаме халык татарара учуталлары кытта бисенсеп оготун кытта кепсетенсеп ол гынан баран бири үйдүк канада караманы гыттан огону мөгөн этен кирер барар манна көңүлленмет тоже так ого итагатилях чуга сын каянтана да дине деп онна ие тулурана да аха онна кине холобра бетигер ийеме биле сохуян калар булар кетеспекке жибут улуяр улуяр аха манны түгенге анал өрөктө специалисттерге таксара ордук тем болор бейха холобра наркологический диспансерге уйлха өрөктө актыра төрөпүттери кая баарар кехине консультацияга төрөпөндөрү көрөгөт күндүк врачтар бит консультацияга баалысты келеңит көндөрү анонимный да консультация болон шеп холобура хегини бии сразу келдигит тааны учокко туруран кирен барбаппыт тууха да көхөйен кирен барбаппыт бастан проблеманы баарсабыт истебит тууха логуран кайдак туух быхы болбутун аха ол кенеттен же кепсетии барын шеп аны саха серинага дорубай карыстабылан министерствоэте таарбыт уурагынын бирикехинин сүлбэхетте ахсыни сүлбэхетте стилатыр ики тыгынча сүлбэ бисылаха таксыбыт бирикес бар нөмере 010-1934-тен бу бирикес медицинский терилтелерге ого бырабы кехиитин уанна көрүүтө суак сылдарын серетер тухуктан терилтелер хайда хөлөлектектерин тухуна манна балыгынылар ахары чопчуланан ыйылдан хажаллар кас биди медицинский үлехет ого маннык балыгынага кийбитин көрөр түгенгер хайда хамсаныктаган хайда туук мерелер ылыктаган тууна ыйылдан хажар холобура наркологический түттөн көрөр боллаха билен турар наркологияга чокко туруктарын кимде багарбат ого да багарбат төрөпүт оготун да калган багарбат билен турар олхин онуна бар пун үс точка агыс тен пун бар начугай точка пун бу точканан бу пуннан сиздере тирдетенбит бииги оголору чокко турар баккабы теренбит ол гынан баран анализтан туран психологическое рахана тестированиялары ыытан туран ыкса үлени ыытарбыт профилактика үлетин ыытарга бииха анал кабинет бар ого подросток тугар үлелир анал кабинет бар хепте наркологический олонна үлелир бырастыр хас бийди огону аатынан өйдөөннөр биленнер ыйайы кепсетен көрсүхен ахары чуе үлени ыталар дихен мен бу кабинетке жибит оголор кандаганы
تلقدلي توختان كن كوتها تعبتر سهاسة تعبتر بكم يقعد كنر كرو كنيلرنن جلر خنق بارا داج هامي بلي تلقدلي نهاس كرتا يين غلر باربولر توت غنالرن تو هنالر نبدا غلر أنو قتلي لها غلر باربولر داج أنو كغلر كتلني به براستر بتنهاش يدك تلر يعني أول سبب قيس خلاص لين يقطعتي، قطعتي سكولرنان، بيرخت التلرنان، سب، وانو تيجي كراتشل بتجير، أقسم بتر بتر كرندر بلادي، كلر كجاي سويدا تغلان، تو قندك سبلر بيرينه ده. بس تنتورن يلر تر بتر أغلار أغنرو كتة كبستي قط نادا دين بولر، كنر كتة كروك ألطه قن نادا دين، خلابرا. ولاتن رغا راس کبستر دیگه تو گنرال بخ بول دخترن شب کندر بعد رخ هند آن هال دخترن با دخترن سوغن شب خدا برا خیره تو گنگه اول اون نکم گه تو گس که ایه آقا بعدن آقا سرنن کبستی دنن اره بعد گر آن چو گهتن شب کن اتقاتی لخ سهم بار بول دانه آقا خدا برا دختر لخمان دکسی دکن کی بکه اترگل جیتن طورا بر بکه نک راس جاییگه کی بکه هدجلگر پرفلک سریتیو لبولن شبیهات. سب نجدا بسیار نج بیم کلان بیه که اولش چگایش بدرگن بیت بکر آها ترپترگه مختنابت و نتول عتیار تیلی بارب کسی قدر جیبی. کندک راچلر بیت بو دروبیا آن دیدا کنیگر آنان دکاده بولا تردن بیه تبیت من دروبیا من برابن جن بو چرچنن براتور آنان قص بی دی بیه بیت دروبیا بتگر پیتنس دو سه پیتنس ال نمط مکنرگه کردن بر قاین جن انگرابت آنان کندک راچلر بیت منن بیه بیه بیت تیمک تنر، آها سردن سرسن سردانا اون الکساندر لکینر ایگه بیری جکرگنگان الله تهرتن کرگودیارن رود کرشه قیر تنگ بولم.